rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál, edisaun 500 nian. Iha momentu kmanek ida-ne'e, ha'u ata sei hato'o ba ita-boot sira hotu reflesaun badak kona-ba hamutuk ho Maria, ita bá to'o Jesus. Nu'udar peregrinus di'ak iha dalan peregrinasaun nian. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ita iha devosaun boot ba Na'in Feto. Hanesan iha fulan ida-ne'e, iha loron 22, peregrinus balun karik bá to'o iha Santuáriu Nossa Senhora Virgem Peregrina nian. Ida ne'ebé atrai tebes iha tinan barak, ema hotu bá to'o iha fatin ida-ne'e. Ita mós koñese santuáriu sira seluk iha ita-nia rain, hanesan Santuáriu Nossa Senhora de Aitara iha Soibada, no Nossa Senhora Ramelau. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Se ita iha devosaun ba Na'in Feto, nu'udar peregrinus, ita bá to'o dalan peregrinasaun nian. Sé mak lori ita bá to'o dalan ida-ne'e? Mak Na'in Feto rasik. Hanesan ema peregrinus, ita tenke hatudu ita-nia devosaun kle'an liután. Hadomi Na'in Feto ho laran tomak. Hato'o ita-nia promesa sira no tau iha prátika ita-nia moris loroloron nian. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ha'u sei fó sai ba ita-boot sira pontus hitu tuirmai ne'e. Ida, silénsiu iha laran. Katak aprende ho Na'in Feto, ita hala'o ita-nia moris iha nonook nia laran, hodi bele konekta no ko'alia diretamente ho Na'i Maromak. Pontu rua, ita tenke hatene rona didi'ak. Rona ba Na'i Maromak ne'ebé ko'alia mai ita. Tanba Na'in Feto rasik hatene rona. Wainhira nia rona, nia rasik dehan nune'e: Atan ha'u mak ne'e, halo tuir de'it Na'i Maromak nia liafuan. Pontu tolu, ita simu ho jenerozidade, simu ho laran tomak, grasa ne'ebé ita hetan. Tanba ita to'o iha santuáriu Na'in Feto nian, no ita hakarak simu saida de'it mak Maromak sei fó mai ita. Pontu haat, buka hatene didi'ak. Buka atu hatene buat di'ak hotu ne'ebé ita hakarak hatene. Liuliu kona-ba atitudes di'ak Na'in Feto nian. Hanesan laran-luak, laran-maus, badinas, hatene reza, no hatene halo di'ak. Pontu lima, disponibilidade. Ita aprende sai ema ne'ebé disponivel, hanesan Na'in Feto. Disponivel iha tempu ba tempu, atu halo di'ak ba malu. Pontu neen, konfia iha Na'i Maromak ninia promesa. Hanesan ohin ha'u dehan tiha ona. Nu'udar peregrinus, ita bá to'o dalan peregrinasaun nian, ita bá to'o iha santuáriu, tan ne'e ita fiar ba Maromak nia promesa sira. Ita hein ho hakmatek, ho laran tomak, promesa sira hotu ne'ebé ita husu liuhosi Na'in Feto. Pontu ida ikus, korajen. Korajen atu hala'o moris ne'e ho ksolok. Rona na'in no haree na'in sira mak Kristu hadomi. Se nune'e ita ema peregrinus di'ak ida. Tanba ita sai devotus Maria nian ho ita-nia konsagrasaun espesiál. Ita oferese an tomak ba Na'in Feto. Ho domin ida ne'ebé kle'an tebes no hala'o ita-nia moris di'ak liután nu'udar ema sarani di'ak ida. Hafoin ita mós tenke hatene renova ba beibeik ita-nia hasa'e an hodi reza tersu loroloron. Hanesan ha'u ata hatudu, tersu ne'ebé ita ida-idak iha, ida-idak lori iha ita-nia moris. Maibé ita mós tenke hatene reza. Reza didi'ak tersu ne'e, tanba ema peregrinus la'ós bá pasiar de'it, bá to'o iha fatin santuáriu peregrinasaun nian, santuáriu Virjen Peregrina, tenke hatene atu reza tersu. Se nune'e, buka atu partisipa nafatin iha serimónia sira ne'ebé iha nanis ona. Hanesan ita-nia partisipasaun ativa iha ita-nia misa, liuliu misa ba devosaun Na'in Feto nian. Bele mós iha loron sábadu ou iha loron ne'ebé ha'u mensiona tiha ona. Rona na'in no haree na'in sira mak Kristu hadomi. Sai peregrinus ne'e grasa boot ida. Ita la'ós de'it bá to'o iha rai-liur, hanesan ema barak ne'ebé iha oportunidade bá to'o iha rai Fátima, Portugal, ou bá to'o iha rai seluk, hanesan Nossa Senhora de Lourdes iha Fransa. Ou mós iha fatin seluk ne'ebé ita ida-idak hakarak to'o bá. Maibé, nu'udar timoroan, ita mós iha ita-nia Na'in Feto Peregrina, Virjen Peregrina, iha Fatubesi, ne'ebé sei tulun timoroan tomak, sei halo ita ida-idak hatene agradese ba di'ak hotu ne'ebé ita simu hosi Nai Maromak, liuhosi intersesaun Na'in Feto Virjen Peregrina. Ha'u husu ba ita-boot sira, milagre ruma ita-boot sira simu? Ita-boot sira iha promesa ne'ebé di'ak no kle'an liután ba Nai Maromak? Ita husu saida hosi Na'in Feto Virjen Peregrina? Ita bele dehan katak iha tinan barak ita ida-idak simu tiha ona grasa ne'e ba ita-nia rain, ba ita-nia kreda, ba ita-nia família, no ba ita ida-idak pesoalmente. Rona na'in no haree na'in sira mak Kristu hadomi. Atu taka reflesaun badak ida-ne'e, ha'u konvida ita-boot sira ida-idak hakmatek iha fatin, nonook uitoan, halo kontemplasaun ida hamutuk ho Na'in Feto, hodi husu ba nia katak lori ita-boot, lori ha'u ata, lori ita hotu bá to'o Jesus, bá to'o dalan santidade nian. Koñese di'ak liután Nai Maromak nia hakarak iha ita-nia moris loroloron nian. Sai peregrinus di'ak no respeita santuáriu peregrinasaun nian ho di'ak mós. Abensoada semana, ita reza ba malu. Na'in Feto sei tulun ita atu to'o ba dalan loos.